Zwa zwino nga ri livhe kha vhupfiwa avho vhe vha ri rumela kha luṱingothendeleki lwashu zwi tshi kwama ndavhelelo dzavho kha khuvhangano ya ANC i no khou thoma matshelo. Nṋe zwine nda khou lavhelela zwone ndi zwa uri a hu nga ḓo vha na vhurangaphanḓa vhuswa vhune ha ḓo nangiwa. Vho Ramaphosa vha ḓo ḓi dzula vha murangaphanḓa wa ḽihoro ḽa ANC, vha ḓo ḓi dzula vha murangaphanḓa wa ḽino shango. Ndi zwine nda khou lavhelela kha heyi conference ine ya khou thoma matshelo. Zwi tshi ḓa kha mafhungo a tshanduko hangeini kha conference ya u ṋangiwa vharangaphanḓa, nṋe ndi khou tou pfesa uri eh zwi ḓo tou vhuya zwo tou ralo, a hu nga ḓo vhuya ha tou vha na tshanduko. Vha nga tou ḓadzisa fhano na fhaḽa kha vharangaphanḓa na murangaphanḓa wa shango a thi vhoni a tshi ḓo kwamiwa, u ḓo ḓi tou dzula hanefho kha tshidulo tshawe tshine a vha khatsho. Zwine nda khou lavhelela zwone uri zwi ambiwe nga vharangaphanḓa vha vhoriṋe ndi zwa uri vha ri vhudze uri load shedding i ḓo fhela lini sa izwi ro ḓi neta nga load shedding ngauri na zwisevho zwi khou sina dzi firidzhini. Vha dovhe hafhu vha ri vhudze sa izwi ṅwaha wo fhela ri tshi khou kandela kha 2023 vha ri vhudze ngauri ndi zwifhio zwine vha nga zwi ita uri vhaswa vha ḓiwane vha tshi khou shuma nga ndavha ya uri vhunzhi ha vhaswa vho ḓala vhane vha vhori a vha shumi vhane vha vhori vha khou mona mona zwiṱaraṱani. Nṋe zwine nda khou lavhelela zwone kha vharangaphanḓa vhashu vhane vha khou nangiwa ndi ri kha vha vhe vhathu vha fhulufhedzeaho, vho yo shumela tshitshavha, vha fhirise hezwi zwine zwa khou itiwa nga vha vharangaphanḓa vhashu vho ri rangaho zwino.